Aunque estábamos tomando fotos, otro muchacho estaba tomando videos de fotos. Es como inspección, porque vamos a remodelar toda la casa, porque la casa está dañada. Yo aquí tomando unos videos. Espero que a ustedes les guste ese video. Y apóyame, síganme. Estaré subiendo videos así, videos donde yo juego, bueno, varias cosas. Pero ven qué linda vista. Vámonos.